Kwako nimeanzisha leo. Ndio. Ya, imeanza. Sawa. Ni ata wetagwa? Mimi naitwa Mbeta Fatuma Hassan Mohamed. Uri yaku? Ndi ya Maua Gaciongo. Urutaga ngugi kari? Nditaga ngugi ya nduka. Gwe rindi ningi ukwenda antu bamenya buria wendetie? Uni ndi na YouTube channel yakwa, na ndi counseling and guidance. Ugaida? Na guide youth. On matter pertaining what? Marriages. Menya akwa ki, biria bakaria akuru biao kana ngikuru ciao. Umitite kwa miaka iana? Ii mwaka uyu ndanjiritie actually. Kuma last year December. Mwanka thaa ii. Ndina mieri 5. Kuma ndanjiritie ngugi. Umiethete through training? Kuthoma ndathiritie form 4. After form 4 ndetire college, ndathiria, ndoyua, ndaria, ndina twana tuna. Irio ndaria ngugi, ndona ntina ngugi ingi, ndona ndite uu. Wathomere college imbi? Ndathomerete mantu ya nani, computer, IT. Indi thaa ii ni bana bakuthokia, wona client bana kana bana umitite? Thaa ii, ntamiti babaingi actually. Nontu imbajirite ntena mieri imingi. Indi ni atia ukwenda utethua? Angwenda antu bamenya ngugi yakwa, na be babaingi kethira bena thina ya counseling, kana kethira bena thina ya micii yao, nkaba guide kuhusu nani, youth, how to handle their wives, or wives to handle their men, something like that. We nkwona wi Muislamu? Yeah, uni ndi Muislamu. Na nkwona Ndi Msomali. Na Islamu ibetikirite kuoya aka bana? Bana, lakini ti lazima. Batauga ati must oe aka bana. Indi polygamous, ki polygamous makosa? I makosa, kethira utikuumba. Lakini kethira ki dini yetu, kethira nukuumba, ubatreat bonthe bana amwe. Sawa. Haki yao sawa. Uyu amwakire uyu nyumba na uyu umwakire, orere uyu ngari na uyu umurire. Lakini batiumba. Igucethera ake kibaisi ucethera. Nontu wajure aka bana? Eh? Wajure mugo bana? Uni? Uni ndari uni ngwake. Ti uyu ndi mugo ile kana ithatu. Ndari. Amukoro kuno ti Muislamu agenda kwa kwa mwathi. Atugathukana. Nontu divorce itina thina dini yetu. Kethira butikugwatanira bumba kurika, muntu ete njira ciao. Indi uria ukwenda contact ni atomba contact? Ankamwa namba yakwa ya thimu na Facebook yakwa, Instagram, Messenger. Facebook yako? Facebook yangu naitwa Sabah Hassan, na YouTube channel yangu ni Sabah Official. Namba yakwa i 0769091480. Na kuri ki YouTube yaku, nukwona ya kwamba utumia program ingi cia utethia Kenya ontu igita riri kwina thina ontu ya Ya corona. Ii, mbaritie mantu ya corona mono. Ndina program ndekirite last week, kwaria kuhusu corona iu. Another question, Rona. You, we, how old are you? Uni ndi 31. Baria bakienda consult na ba consult, you don't have any consultation office? I don't have actually. Ntena office thaa ii, lakini nkeya kurugura. Mantu ya bua step by step. No, appeal. Utikwanjiriria kuuma iguru, ni lazima wanjiririe kuuma nthi. Appeal eku kiri NGOs, eh? Na baria bangi ba research, iwe mba utetheria ndo bakwendelea ngugi ii ni ata? Kethira baumba untethia, nkenda mono. Ampe ntethio iu. Uwe bwowe, nkuromba bangi. Nkuromba NGOs na antu baria bangi ba iguru bantethie ki ngugi iu yakwa ite mbere. What are your aspirations? Your aspirations? Aspiration of inspiring? Yes. Yeah, to go to a higher level, gwita mbere, na ngugi iu yakwa mwanka ibue, na gutethia antu babaingi. Na bawe, ya? Baria bena thina iria i mucii. Na ni ata wanjiririe kumenya thina ikwisa kimucii? Nontu iyo ni, actually, uni ngwa ntirimanire iyo imwe. Bawe, ya? Nakwire 2015. Akwire amaoa. Ai muntu antu babaingi ba mucii araeta wasani wewe. Lakini mami okwe. Mami okwa eku.